POV cara berhentiin suami yang tidurnya ngorok. Oke, selamat menyaksikan videonya. Setan tampak tadi. Astagfirullahaladzim, bro. Hah? Makanya sebelum tidur berdoa. Ya setan tadi tampak. Tampak. Jangan lupa di like, komen, share, dan di subscribe. Dan jangan lupa loncengnya dan juga berlangganan ya guys ya. Terima kasih yang udah pada mampir. Bye bye semuanya.